Standard Time, halay sa Pag-asa, alas 5:03 nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madanangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Marhay na hapon sa pangarang kang News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Enot sa detalyas kan mga bareta sa lado lokal na sa linya ang samuyang chief reporter, si kumpadreng Jimmy. Chief Jim, marhay na hapon, please go ahead. Proponer ni Municipal Engineer Felix de la Cruz kan ginobatan kay Mayor Chino Garcia na tibad may posibilidad mabugtakanin mga ilaw maski solar lights na ang mga gilid kan tinampo digdi sa pataas na parte sa Barangay Morera going Ligaw vice versa. Ini sa rason na sa taas halapad ang tinampo pag-abot sa pababa ng porsyon kan highway kipot na asin madiklumon pa lalo na sa pagkabanggi, delikado ini sa aksidente. Susog sa municipal engineer, actualmente dakulnahan mga nagkaka-aksidente digdi kung kaya sarong lakdangan pag-iisip na ni municipal engineer de la Cruz iyan pabugtakan ilaw digdi tanganing mahiling kan mga driveran hiwas asin gilid kan na hayakpit na tinampo pasiring na digdi sa pababa sa sentro kan ginubatan sa ngunyana sa kay Mayor Chino Garcia ang bula kung tatawan niya nin atensyon ang bagay na ini nasa suwestyon ni Municipal Engineer Felix de la Cruz. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jim. Ngunyan sa detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal, maugmang inako ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. sa Malacanang si Malaysian Foreign Minister Dato Seri Utama Haji Muhammad bin Hassan. Sa courtesy call kan Foreign Minister sa study room sa Malacanang, nagpasalamat ang presidente sa pagpasiring kay ni sa palasyo sa taho kan pagiging abalak asin pagbiyahe sa man iba-ibang nasyon sa Southeast Asia. Sigo naman sa Malaysian top diplomat, haloy na dapat niyang ginibuan pagbisitang ini kana sa defense pa siya sa paan sa iyang linya. Katakod ka ini, naglalaom si Marcos na magiging produktibo ang pagbisita kan diplomat sa Pilipinas. Sa katakod pang bareta, pagpapakusog sa negosyo asin katrangkiluhan sa Mindanao ang nagkapera sa naging sentro kan paghururon ninda Presidente Marcos Jr. asin Malaysian Foreign Minister Dato Seri Utama Haji Muhammad bin Haji Hassan. Bulahos na pigresibi kan presidente kan Lunes na hapon o kay kan Lunes na hapon sa Malacanang ang Malaysian Foreign Minister kung saan pigtukar ang mas lalo pang pagpapakusog sa bilateral relations kan Pilipinas asin Malaysia asin mga isyong nakakaafektar sa rehiyon kan Asia. Ipinaabot kang presidente kay Dato Hassan ang pasalamat sa dakulang ambag kan sa indang nasyon sa negosyo, siring man ang darakulang papel kan Malaysia sa pagkakaigoning katrangkiluhan sa Mindanao, partikular sa Bangsa Moro, Autonomous Region in Muslim Mindanao o kaya ang BARMM. Naglalaom ang presidente na mas makusog pa ang kooperasyon kan duwang nasyon sa aspeto kan negosyo na parehong papakinabangan kan sa indang mga namamanuaan asin kabuhayan. Ang Malaysia, iyon ikasyam na pinakandakulang major trading partner kang Pilipinas, asin ika-16 na top investment partner kang nasyon kan taon 2023.
Nagpaabot nin pagbati si Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. para sa ika-95 taon na kumpleanyo ni dating First Lady Imelda Romualdez Marcos ngunya na aldaw. Sa sayang mensahe, pinasalamatan kang Presidente ang dating Primera Dama sa pagtukdo sa iya asin mga apo kaini na maging mabuot, mapagmalasakit asin magalang. Nagbati man si First Lady Liza Marcos asin nagpasalamat sa pagiging ikaduwang ina sa iya ni former First Lady Marcos. Inaprobara na ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ang propestong Fiscal Year 2025 National Expenditure Program na minasuporta sa importanteng mga programa kan administrasyon sa irarom kan Philippine Development Plan 2023 to 2028. Ang propestong national budget para sa fiscal year 2025 minaabot sa halos 7 trilyones de pesos. Base sa direktiba sin policy guidelines ni Presidente Marcos, tatawan prioridad kan gobyerno ang food security, social protection, healthcare, housing, disaster resilience, infrastructure, digital connectivity as in energization. Sigun kay Presidente Marcos sa irarom kan inaprubaran na NEP, ang ahensya kan gobyerno na makakakuan nin dakulang pundo sa gobyerno, iyon sektor kan DepEd, State Universities, Colleges, SED, TESDA, Public Works, Health, Interior and Local Government as in Defensa Nacional. Kasabay sa mga top priorities para sa pondo iyan social welfare, agriculture as in attached of corporations, Department of Agrarian Reform, Department of Transportation, Judiciary as in and Justice. Dakula na pundumanan itatagama sa maintenance as in iba pang mga operating expenses na susundan nin personnel services, capital outlays as in financial expenses. Nagpasalamat si Senador Sonny Angara kay Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. sa tiwala na ipigtao sa iya bilang bagong sekretaryo kan DepEd. Sigun kay Angara, inako niya ng may pagpapakumbaba ang responsibilidad na ini na ipigtaw sa iya kan pamayukan ehekutibo. Bilang bagong sekretaryo kan DepEd, nakasentro siya sa pakikipagtabangan sa gabo sa sektor kasabay naan sa iyang sinalidahan na si Vice Presidente Sara Duterte. Initanganing masiguro na ang Pilipino may akses sa dekalidad na edukasyon. Si Angara nagtapos nin Masters of Law sa Harvard University, nagserbi bilang senador poon kan taon 2013 sagkod sa presidente o kaya sagkod sa presente na naging kongresista kan Aurora magpoon kan taon 2004 sagkod taon 2013. Asin saro sa mga nagbusol kan mga leya sa edukasyon arog kan Kabalikat sa Pagtuturo Act, Excellence in Teachers Education Act, Universal Access to Quality Tertiary Education o Free College Law, Student Fair Discount Act, K-12 Open Learning and Distance Education Act, Anti-Bullying Act asin kadakul pang iba. Sa iba pang bareta, ipinahayag kan Department of Foreign Affairs na pigkukondinar kan Pilipinas ang paglansar nin ballistic missile kan North Korea asin tinawan doon ang destabilizing na epekto kay ni sa rehiyon. Sinabi kan ahensya na ang siring na aksyon iyon na puminukaw sa tensyon asin nag-uulang sa pag-uswag kan ekonomiya, katrangkiluhan asin pagiging makusog sa Korean Peninsula asin mas mahiwas na rehiyon kan Indo-Pacific. Sa sarong pahayag sa giraray na nangapudan ang Pilipinas sa Democratic People's Republic of Korea na sumunod sa mga international na obligasyon asin mga may koneksyon na resolusyon kang United Nations Security Council. Pigyain kaminar kan North Korea na kaya pig-inganyar kan North Korea. Ano ba to? Sala na naman. Pig-inganyar ang North Korea na makisumaro sa constructive asin matrangkilong pakikipagdialogo sa Republika kan Korea. Nakukulangan ang nagkapirang obrero sa Metro Manila sa inaprobara na dagdag na 35 pesos kada aldaw sa minimum na suweldo. Segun sa impormasyon, dahil magkakadigo ang ilinagdag na kantidad para masimbagan ang pagtaas sa presyo kan mga barakalon.
Kontra ini sa ipigbubusol na 150 na dagdag sweldo. Katakod kayo na nga pulo ng mga obrero na kung pwede madagdagan pa ini, asin mas isang gatos ang aumento sa sweldo pwede naman. Rason kan mga obrero ang paglangkaw kan presyo kan mga panginot na barakalon kung kaya day nagkakandigo ang sweldo. Mabaltaan detalyas kan mga barata pagkaliis kan nagkapirang pagirumdum. Ang Office of Civil Defense 5 sa pamumuno ni Director Claudio L. Yucot ang nangunguna sa mga proyekto sa Disaster Risk Reduction and Management sa Kabicolan. Ang Office of Civil Defense din ang pangunahing ahensya ng Regional Disaster Risk Reduction Management Council Bicol na nagbibigay ng impormasyon at kaalaman patungkol sa DRRM sa rehiyon. Para sa ibang impormasyon, klarifikasyon o tulong sa mga proyekto sa Disaster Risk Reduction and Management, maaaring tawagan ang kanilang hotline numbers na 0917-574-7880 or 0928-505-3861 o i-follow sa Facebook ang Civil Defense Bicol Region. Ang Office of Civil Defense Region 5 maaasahan anumang oras at panahon. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Our all-day busugeras, Vice Ganda, and by night. Magbusugera, mag-savers and ulit busog nyo so day 99 na lang. All day, daming choices. Ang magbusugera, For breakfast, lunch, and dinner. cheesy egg pizza, longganisa, cheeseburger, chicken McDo. 99 pesos na lang nationwide. Ang mabusugera. Mac-savers, sulit busog meals all day para Ang magbusugera. Cheesy egg desal and longganisa only available during breakfast hours. McSavers Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga katipiselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Flexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Abot kayang gamot na singbisa ng branded? Mag-Actimed by Generica Drugstore. Sa Actimed Quality Generics, abot kaya ang ginhawa. Punta na sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Diretso kan mga bareta sa lado nasyonal, ikinaugma ni Senador Mig Zubiri na mag-generate ng dilensya para sa Senado ang ipapatindog na bagong Senate building sa Taguig City. Sigun kay Zubiri, madara ning dagdag na dilensya ini para sa Senado ang NSB dahil ang ibang parte kan edifisyo pwedeng iparenta sa ibang ahensyas kan gobyerno. Ipigladawan kan Senador ang Commission on Appointments na direkta nang magbabayad nin renta sa Senado kung makabalyo na sa bagong edifisyo asin dai na mapasiring pa sa Philippine National Bank ang ipigbabayad na renta. Apwera ka ini, bilyones man ang matitipid kan Senado dahil dai na magbabayad ning renta sa GSIS.
Sa katakod pang bareta, tiwala si Senador Mig Zubiri na dainin mahihiling na korupsyon sa paggamit nin pondo sa Senate, ang Senate Committee on Accounts manungod sa pagpatindog kan New Senate Building. Sa aga, gibuhon ng investigasyon kan komite sa pigasabing pagdakula kan fundo para sa pagpatindog kan New Senate Building sa Taguig City. Sigun kay Zubiri, dainin nahihiling na irregularidad sa minanan niyang proyekto hali kay dating Senate President Vicente Soto III asin dating Accounts Chairman Senador Panfilo Lacson. Midbid ang mga dating senador na mahigpit pag-abot sa accountability asin transparency, kaya naman kan magtukaw siya bilang Senate President, ipigpadagos niya ang pagiging transparent kung saan pinag-adalan ang gabos na proseso. Sa iba pang bareta, pinag-anunsyar kan Philippine Statistics Authority na nagkaigwa nin pagbabago sa presyo kan mga nagkaperang panginot na barakalon sa Pilipinas sa ikaduwang kabtang kan nasyon ngunya na Hunyo, partikular sa agricultural community o commodities. Base sa pinakaultimong datos sa monitoring system kan PSAE, kasabay sa naglangkaw ang presyo iyo ang karne kan urig, laia asin kamatis. Sa enot na parte kan bulan ning Hunyo, 2 pesos ang ipiglangkaw sa presyo kan kada kilo kan karning urig. Mientras tanto, naglangkaw maning haros 8 pesos ang retail price kan kamatis. Mantang 15 pesos naman ang ipiglangkaw kan laia kada kilo na suminakat na sa sobra sa 200 pesos ang kada kilo sa ultimong parte kan bulan nin Hunyo. Pinalibre na kanakaaging aldaw sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City ang pinakang gurang na preso sa Pilipinas. Pinagkonfirmar kan Human Rights Group na babasahon ko ini ha. Kinonfirmar kan Human Rights Group na kapatid ang pagluwas sa karsel kan 85 anyos na si Gerardo de la Peña. Ano ba tong kapatid yun? Ayun, Human Rights Group pala ini kan na kapatid yan. Kinonfirmar kan Human Rights Group na kapatid yan ang pagluwas sa karsel kan 85 anyos na si Gerardo de la Peña. Sinundo si de la Peña kan aki kaining si Melchor asin kan kapatid spokesperson Fides Lim. Inarestar si de la Peña kan Marso 21, 2013 asin nahatulan sa kasong murder sa edad na 75 anyos. Sigun sa kapatid, nahatulan na makulong si de la Peña apesar kan ebidensya kan pagiging inosente kaini asin pag-ako kan New People's Army na iyon may kagibuhan kan krimen. Plano kan Commission on Elections na dagdagan ng special polling precincts para sa indigenous people sa May 2025 midterm polls. Nagkapera sa mga lugar na pighiling kan COMELEC na may halangkaw na numero kan mga botanteng katutubo, partikular sa Palawan, Mindoro, Bulacan, Pampanga, Bukidnon, asin iba pang lugar sa Mindanao. Sigun kay COMELEC Chairman George Garcia, pig-ing kaminar ang mga elections officer o kay election officers sa nasabing lugar na hilingon ang posibilidad kaini asin pag-adalan ang mga pwedeng gibuhon. Sinabi kan opisyal na aram kan COMELEC ang sakripisyo kan mga indigenous people para makaboto sa kada bes panahon kan eleksyon na kaipuhan pang maglakaw nin harayo. Kasabay kaini pinag-anunsyar ni Garcia na hindi porbaranan ninda ang pagbugtak ng special polling precincts para sa mga residentes kan Sitio Kapihan sa Socorro, Surigao del Norte. Bareta sa ibang nasyon, ibinulgar kang North Korea ang matrayumfo na sa indang missile test kan bagong tactical ballistic missile. Igwa ininin kakayahan na magdaranin 4.5 tonelada kan super large warhead. An Hwasong-po -11 DA-4.5 igwang gabat na warhead alagad ini accurate asin halangkaw ang layog. O kaya may gabat ang Hwasong-po -11 DA-0.45 may gabat na warhead. Kaya may magabat na warhead bakong may alagad ini accurate asin halangkaw ang layog.
Sinabi kan South Korea na nagpalayog din 2 beses ang North Korea kung saan ang saro puminalpak. Sa sports, siniguro kan Philippine Football Federation na daay magbabago ang mga programa sin esfuerzos kan Women's National Football Team kan nasyon. Kasunod ini kan pagdimitir sa pwesto ni Jeff Cheng, ang team manager kan Women's Football Team. Sigun kay PFF Director of National Teams Freddy Gonzalez, nan pagdimitir ni Cheng dainin magabat na efekto sa national team kang nasyon. Sa indang ipagkapadagos ang mga napuunan asin ipapautob ang mga programa na napuunan kang team manager. Sa pangarampo ka nagsururat kan informasyon sa pangenot iyan asin supervision ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Padignal Baldo sa Control Technical, Chief Jimmy Nasalita sa Mega Force Patrol, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marhay na hapon. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte.